хатаржа, харьялжа удадаг, бүтэн голой эрьедэ минии гэр бүлэмни ажаһуудаг юм. Үдэхэ үзүүрни атай баян намтартай: Илюхэ, Дабхэ, Хабда, Хадаг, Трофим, Владимир, Аюна хоёрой булаатай, табан үбгэнэрэй одхон басаганиие боложо, һайхан сэдьхэлтэй, ухаан бодолтой, сэбэрхэн, мэргэхэн Амина Илюшкина гээшэб. Бидэ таанадта аялга һайхан дуугаар угтахаб. Сагаан таг шабагинха.